Hola chicos. Bienvenidos a mi canal, Nazarena de León. Como escucharon, estoy con una amiga mía. Hola. González. ¿Cómo están? Mal. Bueno, vamos a jugar este Don't Wish. Ok. Es el original. Wow. Oh my god. Me va a tardar 30 años acostumbrarme porque me acostumbré al 2. ¡Ay, se me explotó la cabeza! ¡Qué carajo! Perdón, se me escapó sin querer, pero no. Vamos. Que no nos vayan a censurar el canal, por favor. ¿Qué carajo? No entendí. Lo están matando. Ajá, sí, no entiendo. Es re sangriento. Ok, no entendí nada y ya perdí. Ok, inténtalo tú ahora. Ok, gracias. Play. Lo siento por eso. ¿Se trata de morir o qué? No, apresúrate. ¡Lo lograste! Elegiste lo correcto. Tienes que limpiarlo. ¡Corre! Y se murió. ¡Ah, me va ganando! Era muy perra. No. Lo asesinaste. No. Ahí estoy entendiendo. ¡No! ¡Se entendió! Me toca. Préstame. No thanks. Y se muere. Ok, no hay menú. Vamos a hacerlo otra vez. Por Dios. Parece que yo mal. soy mejor que ella. Sí, yo entiendo, digamos. Ok, listo. Díganme si estaba mejor el 2. Ah, cierto. Es algo así o así. Abajo en los comentarios. ¿Qué carajo? ¡Ah! Ahí no entendí qué carajo había que hacer. Y también escriban sus nombres. Porque yo quiero averiguar sus nombres. Como soy nueva. Sí, pongan en los comentarios sus nombres y todo eso. Estoy bailando con mi culito. Y dinero, money. ¿Qué carajo hay que hacer aquí? Aquí tienes $1, aquí tienes $5. Upsi, me confundí. Money. Tú tienes. Sí, lo logré. Tienes money. Tú tienes Mire mi money. money. Tú tienes. ¡Freddy! Dame. ¡Te gané! En tu cara. En tu cara, jodeste tú. Ay, no, tenés que poner no thanks. Opa. No thanks. Póngame en los comentarios. Póngame abajo en los comentarios si prefieren más el 2 que el 1. Póngame en los comentarios. Sí, voy a instalarme el 2 y me voy a desinstalar este porque este es muy... No entiendo. Es una propaganda. Bueno. Perdón por ese espacio publicitario, chicos. Tienes que ponerle la X. ¿Por qué Ah. se tira tanto? Continúa. No, ¿qué pusiste? No tengo. He muerto. Play. Ah, maldita. Puedo sacarlo. Sí, literalmente me voy a instalar el 2. Ah, claro, oh, tránsito, ¿por qué el tránsito? ¡Ay! Money. Elige la puerta correcta. ¡Oh, pandita! Tenés que... Un verde. Uno. Verde, estúpido. Tenías que tocar el botón verdecito. Ah. No. Así para adelante. Tonta. Ah, se murió. Ay, por Dios. Sangriento. Dame, me toca. Más. No, yo hice 300 en tu cara. Ah, ya. No me pegues en mi cara.
Estás en mi casa, haces lo que yo diga. Es cierto, estoy en su casa. Me queda la nueva en casa, chicos. Sí. Pijamada. Sí. ¿Quién quiere hoy? Oye, y a las 2 nos duele la pancita. Porque ayer fue mi cumpleaños y nos tiramos en una colchoneta jabonosa. Ponga hashtag feliz cumpleaños a Milagros. Sí. Feliz cumpleaños. Oh, Dios mío. Y más la memoria. No, ¿qué pasó? ¿Qué ha pasado? No, vamos a ver. Por cierto, pueden venir mañana porque estamos en mi casa y la calle es Catamarca 500. ¡No lo digas! 42. Es mentira, chicos. Es mentira. Es una broma. Yo vivo en Córdoba. Sí, estamos en Córdoba. Sí. No somos Bueno, Bueno. no somos de Paraná. Ella es de Córdoba, digamos. Sí, yo soy de Córdoba. Está aquí de vacaciones y es una amiga buena. Lo he conseguido. ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad a todos! ¡Feliz Navidad a todos! Sí. ¿Qué carajo? Me quedé como Perdiste. Te había ganado. ¿Qué hija de tu madre? Game over. Neo, ¿qué onda con esto? ¡Personaje! ¡Yo! Espera, que podemos tener un personaje. No, yo voy a ser la mujer. Me quita mi tablet. ¡Mi tablet! Bueno, no me importa. ¿Qué hija de Mentira, yo voy a poner flaquita. No quiero ser gorda. Esta es flaquita. Esa sí es flaquita. Entonces esta. Ahí flaquita. Patas largas. Dos patas largas. No. Parece un varón. ¿Así? Sí, ahí está ¿O así? muy bonito. No, ¿Así? o si no tenés... Espera. ¿Qué entonces? Tú eres la tonta. Eso es lo que tenés puesto. ¿Te gusta? Sí, pero apresúrate un poco. Bueno, voy a tomar el sol. Ay, qué linda. No, ese necesita plata. Este. No podés usar lente, necesita plata. Este nomás. No, ese sería plata. Este nomás. Se necesita leer. Soy mierda. Mierda. 30 años después, por fin se puede jugar. Apresúrate, decídete. Bitch. ¡Ay, la concha! No, ninguno. Sí, Ese nomás. listo, chao. Vamos a jugar al fin. Dale, poné play. Cuidado. El chiste es que no tenía que... No se tenía que hacer. ¡Limpia! ¡Qué asco el vómito! Quítale la foto. No sé qué me pasó. Se le cayó el palo entero en la cabeza. Oh. ¡Me toca! ¡Dame la tablet, pendejo! ¡Ni me saca la lengua! ¿En serio? Por lo menos sí se ganar 200. Ok, así que... Cállate. Así que cállate, bastarda. Hija de tu madre. Estoy bailando en el mar. Estoy entre medio de las camas. Estoy bailando en el mar. La. Estoy haciendo el hula hula con un hula hula invisible. ¡Ay, Dios mosquito! Hoy quiero estar en mi Córdoba. En Córdoba. Definitivamente este lugar, o sea, definitivamente me voy a instalar el 2. Vamos a utilizar. Estamos en el hotel de Paraná. Es cierto, ella vive en un hotel. No, viene de vacaciones. Súper lujoso. Ay, ya me duele la pancita. Ella vino a dormir
al hotel. Estamos en el hotel. ¿Qué En carajo? Paraná. Ajá, es el hermoso hotel de Paraná. Ay, no, me duele. ¡No! ¡Se me cayó la! Ok. Vamos a terminar el video. En realidad me festejaron mi cumpleaños en... no sé, Bueno chicos, espero que les haya gustado el video. Aquí está Milly. Hola. Bueno chicos, espero que les haya gustado el video. Denle muchos likes. Muchos. Y pongan en sus comentarios hashtag feliz y cumpleaños suscríbanse al canal. mío. Sí. Y estén ¡Di atentos. tu nombre! Nazarena León. ¿Qué? Bueno, dejen en los comentarios qué quieren que juegue, qué quieren que Y instale. dejen en los comentarios si ustedes quieren que nosotras tengamos un canal. Sí, Con amigas también. obviamente. O si no, se van a poner celosos ellas. Bueno. Así no nos peleamos y somos amigas. Bueno, espero que les haya gustado el video, todo eso. Bueno, Denle bye. like y suscríbanse. Bye.